Ҫитес шӑматкун нарӑсӑн 17-мӗшӗнче Кӑнтӑр Корейӑра иртекен Олимп вӑййисенче икӗ чӑваш спортсменӗ старта тухать. Татьяна Акимова тата Лана Прусакова. Иртнӗ кӑларӑмсенче Лапсартан тухнӑ биатлонистпа тӗплӗн паллаштарнӑччӗ эпир. Паян вара Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫуралса ӳснӗ фристайл ӑсти ҫинчен Мальвина Петрова корреспондент каласа парать. Куҫа курӑнман ҫунатсемпе тӳпенелле ыткӑнса ярӑнакан 16-ри Лана Прусакова Олимп вӑййисенче пулса курнӑ ӗнтӗ. Ҫамрӑксем валли йӗркеленинче 2016-мӗш ҫулта. Норвегири Лиллехаммер хулинчен вӑл Раҫҫей спорт историйӗнчи фристайл тӗсӗпе пӗрремӗш ылтӑн илсе килнӗ. Ну, я в дороге был, и вот... Ун чухне старт умӗнхи юлашки тренировкинче майсӑр укнипе сусӑрланнӑччӗ вӑл, тӑн та ҫухатнӑ. Когда я об этом узнала... Ҫак пӑтӑрмах пирки пӗлсен Лана ҫитет, урӑх кирлӗ мар тесе чарма та хӑтланнӑччӗ. Вӑл вара ҫук, пурте йӗркеллӗ терӗ. Халӗ пӗчӗк Ланӑна пысӑк олимпиада йыхравлать. Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗнче чылай аслӑрах та ят-сумлӑрах спортсменсене хутшӑнассинче хӑтарнипе ҫӗршыв ятне ача шутӗнчен тухма та ӗлкӗреймен ҫамрӑксен хӳтӗлеме тивет, аслисемпе танах. Все-таки трасса тяжелая. Сноубордистсем хутшӑннине пӑхрӑмӑр та, трасса калама ҫук йывӑр. 30 спортсменран 5-6-шӗ ура ҫинче тытӑнса юлать. Ыттисем вӗҫне ҫити ярӑнса та ҫитеймеҫҫӗ. Пурпӗрех Лана вӑл хӑраканнисенчен мар, тренертан нумай килет. 5 ҫул каялла тренерӑн ҫивӗч куҫӗ вӑхӑтра асӑрхаман пулсан, паллашмалӑх ҫак трасса ҫине килнӗ Лана фристайла килес ҫукчӗ. Пӑр ҫинче эрешлесе ярӑнма та, ташлама та, гитара калама та ҫӳренӗ хыҫҫӑн баскетболта юлма ӗмӗтленнӗ. Пӑрчӑкан пек лара-тӑра пӗлменскер ачаранах ҫапла пулнӑ иккен. Яла пыратчӗҫ вӗсем эпир ялта, Шӗнерпуҫӗнче. Унта сарай тӑррине ухса катчӗҫ хӗлле. Веҫ пуҫӗ те курӑнмастчӗ, юр сикетчӗ ҫав пек. Эпир питӗ кулянаттӑмӑрччӗ вӗсемшӗн. Вот ача чухнех питӗ ҫав пек юрататчӗ. Пирӗн кӳршӗсен карти питӗ ҫӳлӗ. Ҫапла, ну, пӗр 3 метрта пурӑнарнӑ умӗнчи карти. Выходной Лана хӑйӗн юлташӗсемпе пыратчӗ хӗлле пирӗн пата яла. И вӗсем сразу улӑхса каятчӗҫ ҫав хӳме ҫине, ӗнтӗ забор ҫине ӗнтӗ, и ҫавӑнта чупаҫҫӗ, чупаҫҫӗ, чупаҫҫӗ. Эпир те хӑратпӑр, кӳршӗсем те хӑраҫҫӗ. Ну, ӳксе темскер травма получать тӑвасан пурте ӗнтӗ, пурте мӗн, куйланаҫҫӗ ӗнтӗ. И бесполезно, эпир ӑна вӑрҫса та пӑхрӑмӑр, Ланочка, так нельзя тесе, ун пек юрамасть, ун пек ан хӑтлан, унта ӳксен эсӗ аллу-уруна хуҫан тесе. Юрӗ, юрӗ, бабушка, дедушка больше не буду тесе. Тепӗр эрнере килеҫҫӗ те каллех ӑлӑхса кайнӑ, каллех чупаҫҫӗ. Юнӗ вӗрет пулсан вӑй-хӑватне ырӑ та пархатарлӑ ӗҫе ятӑр. Пирӗнтен чӑрмав ҫук теҫҫӗ спортсмен ҫемйинче. Шухӑш-кӑмӑлӗпе пуҫтарӑнтӑр кӑна, пӑшӑрханасса хамӑр пӑшӑрханӑпӑр, теҫҫӗ аслисем. Вӑл кашни килмессерен пицца ыйтать, купӑста кукли ашпа. Ҫавсем питӗ юратать. Пӗлем тет, пылпа ӑна специально мӗн туса кӗтсе тӑратпӑр эпир. Сӗре юратать. Татарстанра тӑвансем ялан мӗн шӑнкӑравлаҫҫӗ, мӗнле халӗсем пурте пухӑнса, хуплу пӗҫерсе, тӑваттӑра тӑрса пӑхатпӑр тет Лана мӗнне, это олимпиадине, мӗнле ярӑннине. Халӑх вӗрсен хапха та уҫӑлать. Лана Прусакова старта нарӑсӑн 17-мӗшӗнче ирхи 4 сехетре тупӑшӑва тухать. Ӑна пӗччен хӑварас марччӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Спиридонов.